Ureuëng Badu laén geujak teumanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, sebenarnya kiamat itu kapan? Kapan kiamat, ya Rasulullah?" Neutanyong lé Nabi, "Keupeue droeneuh na tanyong kiamat?" "Meunoe, ya Rasulullah, ngat na peusiapan lôn." "Man peue teuma nyang ka lheueh neupeusiap lé droeneuh untuk tamong dalam, untuk neuhadapi kiamat?" "Hai, seubeutôi jih, ya Rasulullah, hana guna." "Man nyang na peue cit modal droeneuh untuk neuhadapi kiamat?" "Aku mencintai Allah dan dirimu, ya Rasulullah." Neuklik Nabi. "Yang ada padaku, ya Rasul, aku cuman mencintai Allah dan dirimu." Neupeugah lé Rasulullah, "Engkau akan bersama yang engkau cintai pada hari kiamat." Tapi kini kon pertanyaan pura-pura, peue nyang na bak droeneuh? Nyang na bak lôn Allah ngon Nabi. Berarti malem Badu nyan ngon geutanyoe. Nyan jih treb-treb sigoe trok gampông. Dan treb-treb sigoe trok gampông. Tapi jawaban mengagetkan dunia. Terkejut tu. "Aku tidak memiliki apa-apa, ya Rasulullah, dan aku tidak membawa apa-apa. Yang ada cuma aku, yang aku miliki cuma dua, ya Rasulullah." Peue? Droe Allah ngon droe. Engkau bersama orang yang engkau cintai. Berarti ka sapat ngon Nabi, awak nyang geujak Rasulullah na geuh nyan. Nyoe untuk tareumpok ata lagée-lagée nyoe. Makanya, nyan dari hal nyan nan teupeue nyang neupeugah, kita jangan menilai orang lain, nilailah dirimu. Jadi, bèk tahuköm-huköm gob deh. Ha, sabab 'oh watèe meureumpok, geujok lé Allah, hana meuteuntèe. Dan bèk salah neudeungoe. Nyoe le ureueng meunan nyang lagèe nyoe kupeugah. Nyoe di teubiet nyoe, hana ka deungoe lagèe bah labiah. Hana payah jak beuet tamong syeuruga, mé geubri dalam tanah trok cit. Kan nyan keusimpulan hana kucok, nyan keusimpulan ilôn bèk nak cok droeneuh. Meunyo hana, duek droe keunoe, kuduek lôn keunan. Sabab geutanyoe ka mangat tacok keusimpulan. Na ayat-ayat lom. "In yasya' yarhamkum wa in yasya' yu'adzibkum." Nyan ayat nyan biasa ibaca lé awak hana seumayang ngon awak cuma-cuma. Ha, ngon ureueng teubiet tamong gantoe-gantoe peurumoh hana payah nikah. Nyan di awak nyan, nyan ayat nyan imé. Lagèe Iblih beuet droe. "In yasya' yarhamkum wa in yasya' yu'adzibkum." Pakon hana taubat tadi ka desya gadoh. Ha. Hana ka tanoh ita. Ilôn nyoe kupeubuet nyoe na dali. Peue dali? Malam jih na kujak bak pidato. Kupeugah teungku nyan. Nyang ka jih ilôn nyan ada kucu-mucu, pidato kujak. Wak beuet ilôn. Dan nyoe ka lheueh kubeuet ka jeuet ku. Alhamdulillah, meutuwah tuboh lôn ngon po ayah nyan. Putra ayah ka, "In yasya' yarhamkum wa in yasya' yu'adzibkum." Putra arti teuma, masalah syeuruga neuraka kon manusia tukang bri keuputosan. Meunyo Allah Taala geukeuheundak lôn asoe syeuruga, awai lôn trok dalam Mekah. Nyan teungku ghurur. Nyan ghurur dengan bisikan syaitan. Kita terlalu percaya diri. Rasulullah hana aman keu lagèe nyan. Para sahabat hana aman meunan. Kiban cara lé geutanyoe tajeuet peugah, meutamong dalam syeuruga asal-asalan. Jadi meunyo tapeugah nyoe habéh-habéh. Jeuem ka poh 11. Lewat 15 lom. Nyoe piôh poh padum. Nyang bèk, lheueh neujaweueb, meulanya droe. Meunyo meulanya lôn ka biasa. Meunyo ka sép, ka baca doa. Meunyo gohlom, nyoe sama dengan le that tugaih lôn uroe nyoe. Nyoe hana kudupeung peugah. Masalah BMU, masalah jak beuet, masalah aneuk muda, masalah gereja, masalah ibadat, masalah syeuruga, masalah nuraka. Nyoe ka meuraba-raba. Nyoe tanyoe mulai pakiban tamulai, meunyo teukeudi banmandum neuyue peugah bak lôn. Ék lôn peugah, han ék neudeungoe. Ék neudeungoe, han ék peugah. Hai meunoe. Hana, mampu teumandum. Han mampu tapeuthé-peuthé beudée. Cuman nibak uroe nyoe lôn berterima kasih banyak kepada Rijeue Keuchik, kepada Teungku Ketua, Teungku Ketua Gampông, Ketua Meunasah, Teungku Ketua Gampông, Teungku Ketua Meunasah, nyang kheun ureuëng jameun tawoe bak bahasa awai juga di beutuwo teuh. Ya. Artinya kepada mandum ureuëng tuha nyang na dalam gampông, artinya nyang ka tapeutuha lé geutanyoe, untuk ngon tamusyawarah supaya leubeh terarah udeb tanyoe dalam dunia nyoe dan tawoe bak Allah. Terima kasih kepada para pemuda nyang ka neupeuna-peuna watée untuk taduek siat nyang kegiatan lagée nyoe hana biasa geutanyoe lakukan. Salut lôn untuk aneuk muda dalam sagoe nyoe, siap untuk mengadakan pengajian biasa igob malam beuijak. Ureuëng droen uroe-uroe pih jeuet, sang uroe nyoe toh. Tapi nyoe uroe nyoe tamulai, tamulai tapeugah nyang geubri buet pajan nyang na watée peuna untuk beuet. Meunan cit terima kasih kepada mandum mama, abang-abang, kakak-kakak, para santri-santri, santriwan dan santriwati nyang uroe nyoe lé geutanyoe tameusapat inoe. Hanya yang pertama bersilaturahmi, karena sering-sering tanyoe bersilaturahmi mengundang rahmat Allah. Nyoe tameuduek-duek lagée nyoe mantong kan, geupeuamphon desya tanyoe lé Allah. Tameuduek-duek, duek nyang lagée nyoe. Tateubiet dari rumoh 3 minggu sigoe, ataupun dua goe, lam 3 minggu dua goe ataupun lhée goe, tabeudôh tajak untuk tajak meuduek-duek, tajak bersalam-salaman. Tameumeu'ah-meu'ah. Tameupeugah-peugah haba. Tameupeubahagia-peubahagia saudara. Tapeudukhul surur dalam até ureuëng mukmin. Insya Allah, Allah Taala akan membalaskan dengan nilai yang luar biasa. Dan duek geutanyoe uroe nyoe, walaupun siat, faedah jih rayeuk. Hudur fi majlisil ilmi yukaffiru sab'ina majlis laghwi wal la'bi. Sekali engkau hadir pada tempat menuntut ilmu agama, akan Allah Taala ampuni 70 kehadiranmu pada tempat kelalaian semata-mata. Tajak beuet sijeuem, nyan jeuet keu gantoe 70 jeuem tameuduek-duek kon bak teumpat beuet. Tameuduek-duek bak teumpat nyang kon tajak beuet, nyang kon teumpat ibadat 70 jeuem, leubeh kureueng 3 uroe 3 malam leubeh. Sabab siuroe simalam 24 jeuem. Óh lheueh nyan 2 uroe 48 jeuem. Óh lheueh nyan uroe keulhèe 70 jeuem. Nyang keujeuet na gurèe tanyoe nyang geupeugah, bahkan geubaca hadis, geubaca matan. Rasulullah neupeugah, 3 uroe 3 malam ureuëng Islam jiôh hana geujak bak teumpat majelis ilmu, maka hatinya akan kembali membatu. 3 uroe hana tajak beuet, uroe kai lom. Tanyoe seminggu padum goe beuet? Agak nyang goe-goe. 3 uroe 3 malam hana toe geutanyoe deungon majlis. Nyan até geutanyoe keumbali kreueh. إن الله